Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in Lungdamna Lai Siangtho simna ngai. Lungdamna Lai Siangtho, Matthew gelh Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. Matthew a lian 5, a neu 1 pan 12 ciang. Jesu in mihonpite a muh ciangin mual tungah paito in a tu hi. A nungzuite zong ama kiangah hong pai uh hi. Tua ciangin amah thugen hong kipan a, amaute hih thu a hilh hi. Lungsim kingiamkhiatte in thupha a ngah uh hi. Bang hang hiam cih leh vantung gam in amaute a ahi hi. A dah a kapte in thupha a ngah uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in hehnepna a ngah ding uh hi. A lungnemte in thupha a ngah uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in leitung a luah ding uh hi. Diktatna hangin gilkial dangtakna a thuakte in thupha a ngah uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in vaktaina a ngah kik ding uh hi. Mi hehpih siamte in thupha a ngah uh hi. Bang hang hiam cih leh hehpihna a ngah ding uh hi. Lungsim siangthote in thupha a ngah uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in Pasian a mu ding uh hi. Kilemna a bawlte in thupha a ngah uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in Pasian tate cihna a ngah ding uh hi. Diktatna hanga bawlsiatna a thuakte in thupha a ngah uh hi. Bang hang hiam cih leh vantung gam in amaute a ahi hi. Keima hangin hong kisimmawhin, hong kibawlsia in, a man lopi-in hong kingawh ciangin thupha ngah na hi uh hi. Note ma-a kamsangte zong tua mah bangin na bawlsia khin ngei uh ahih manin nuamin na lungdam un. Bang hang hiam cih leh note adingin vantungah thaman lianpi hong kikoihkholhsak khin zo hi. Hong kikoihkholhsak khin zo hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah kong it thuzui nu le pate, tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho in Mate a lian 5, a neu 1 pan 12na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho i thulu in ah thupha ngahte kici hi. Vantung thupha ngah nading, i nuntak ziah ding lampite hong hilhna zong kici thei hi. Vantung thupha ngah nading, leitung i nuntak sung teng bekin kithalawh thei hi. I nuntak sung tengin ah i thei i zak Pasian thu le late tawh kituak a i nuntak ding. Leitung thupha sang van thupha a thupi zawhna te tuni Lai Siangtho in nang le kei hong hilh hi. Lei thupha i cih ciangin leitungah i nuntak lai sung i kisap ahi cidamna, hauhna, lungnopna, inn le lo cihte, hi ta leh kilemna, pilna, siamna cihte in ah leitung thupha ahi hi. Ahi zongin ah hih leitung thupha i cihte eite in ah hong pia Pasian pa adingin ah, Pasian adingin ah koi dan zang kik i hi hiam cih i theih ding kisam hi. Tua Pasian piak lei thuphate pen i zak siam le eite adingin ah van thupha ngahna ahi hi. Van thupha i cih ciang Khristiante i lamet vangam, tua vangam i ngah nadingin ah tuni Lai Siangtho sungah bang na gen hiam cih leh lungsim kiniamkhiatnate nei ding ci. Lungsim kiniamkhiatna i nei hiam? Van thupha khat kik le lo ahi hehnepna. Nuntakna ah Pasian ka kisam pen hi ci-a lungsim takpi tawh a dah a kapten tua hehnepna ngah ding hi. I leitung nuntak sung tengin ah ka nuntakna sungah ka kha dingin ah Pasian ka kisam takpi hi cih lungsim a neihte in ah ni khat ni ciang hehnepna ngah ding cihna ahi hi. Leitung luah ding hi a cih ciangin ah, hih leitung luahna a cih ciangin ah Lai Siangtho sungah kamciamna gam cih a deihna ahi hi. Ahi zongin ah hih Lai Siangtho thak sungah bang gen hiam cih Pasian i gam, Pasian umte ngah nading, Pasian umte ngah ding ahi tawntung nuntak nopsakna. Tua pen lungnemte in ngah ding hi ci, a lungnemte in ngah ding hi ci. Leitung luah ding cih ciangin ah hih i leitung a genna hi lo in ah vangam luah ding a cihna ahi hi. Vangam i luah nop leh lungnem taka i nuntak ding, i Pasian piak i leitung nuntakna ah. Lungkimna thupha, Pasian i thu le la, cikna, thudikna, thumanna a duhte in ngah ding hi ci. Pasian i thu le la i duh takpi hiam? Pasian i ciknate i nuntakpi hiam? Thudikna tawh i nungta hiam? Thumante i gen hiam? Kingaihsut ding hi hang. Tuate i nuntakpih leh ni khat ni ciangin ah eite in lungkimna i ngah ding hi na ci hi. Hehpihna ngah ding a cih ciangin ah Pasian hehpihna i sang nop leh leitung i nuntak sung teng midangte tungah hehpihna neih ding cihna ahi hi. Eite in ah Pasian hehpihna ciangin ah deih in ah mite tungah hehpihnate lak zo kei leng tua Pasian piak ding hehpihna kingah lo ding hi ci pen phawk ni. Pasian i muh nop takpi leh leitung i nuntak sung teng lungsim siangtho i nei masak ding kisam hi na ci. Lungsim siangtho neite in ah Pasian mu ding hi na ci hi. Nang le kei i lungsim siangtho hiam? Gal bawl nopna lungsim, mi thah nopna lungsim, mi engbawlna lungsimte i nei kha hiam? Tuate i neih leh ni khat ni ciang Pasian mu kha lo ding hi hang. Pasian tate i suah nop leh bang na ci hiam? Leitung i nuntak sung teng kilemna bawl den ding na ci hi, Lai Siangtho sungin. Tulai in ah mite in ah Pasian ta ka hi hi ci in ah kitangko in ah, ahi zongin ah mite tawh kilemna nei vet lo. Tuate ama i lungsim ah Pasian ta ahih hang Pasian i mit ah Pasian i tate hi lo hi. Vantung gam i ngah nop leh bang na gen hiam? Pasian i min, thu le la, dikna hang tawh bawlsiatnate thuak zo ding hi hang na ci hi. Pasian i thu le la hangin ah bawlsiatna thuak zo ding hi hang, tua hi leh vantung gam i luah ding hi ci hi. Ute naute, tuni i ngaisa Lai Siangtho in ah Topa Jesu mah ama in ama i nuntakna hi teng na nuntakpih khin zo hi. Tua a nuntakpih mah bangin amah dan mah in eite in hih dan lungsimte, nuntaknate vangam i ngah nadingin ah aman i nuntakpih ding deih hi. Mate a lian 5 a neu 48na sungah keima ka cingtak mah bangin note zong na cingtak un. Vana na Pa uh a cingtak mah bangin note na kicingtak un ci hi. Tua bek tham lo, Peter masa a lian 1 a neu 16na sungah keimah ka siangtho mah bangin note zong siangtho un na ci hi. Tuni i zak thupha ngahte cihna sungah i kihel theih nadingin ah Pasian i deihna tawh kituak a i nuntak zawh nading khat ciat tungah Topa Pasian thupha hong pia ta hen. Topa nong itna lian lua sang, thaw nei kei lel nong it manin, mulkimhuai. santak lo zongin hong zangin, ka nuntakna sun ni tuman nong gupna thu gengen nuam ing. Mawhman a si ding kei hi zaw ing, ding lukhu khu ding kei hi zaw ing, singkhuampi pua ding kei hi zaw veng. Hi zong Topan kei nong it luat man, na sisan tawh kei nong tan zo. Aw a lamdang sisan manpha, tangthu pha la-in sasa ning. Ka khangno zai thahatnate, sa bang tatkhialhna tam mah leh, itna sisan tawh nong sawpsiang, lawm lopi mah ding nong tangsak, na hoihna puanpi tawh nong tuam, nong itna thu gengen nuam ing, zaila in ka sasa nuam hi. Mawhman a si ding kei hi zaw ing, ding lukhu khu ding kei hi zaw ing, singkhuampi pua ding kei hi zaw veng. Hi zong Topan kei nong it luat man, na sisan tawh kei nong tan zo. Aw a lamdang sisan manpha, tangthu pha la-in sasa ning. Mawhman a si ding kei hi zaw ing, ding lukhu khu ding kei hi zaw ing, singkhuampi pua ding kei hi zaw veng. Hi zong Topan kei nong it luat man, na sisan tawh kei nong tan zo. Aw a lamdang sisan manpha, tangthu pha la-in sasa ning. Tu-in pilna siamna le khuamuhna tawh kisai thutangkona ngai ni. Pilna tawh kisai, Zomite le mailam pilna tawh kisai i dinmun cih thulu i kum ding hi. A beisa kum 20 sung Professional University a lut zo Zomi vekpi gawm pen 120 kipha a, Kawlgam bup a a kisam 27,628 ahih manin beem sutvom 43% bek a kihel zo i hi hi. 1971 pan 95 kum dong Zogam pan siavuan MBBS sin ding khat beek kilut zo lo hi. A beisa kum 35 sung Zogam pan siavuan khat zong piangkhia zo lo hi hang. I gamah siavuan 110 kisam a, siavuan 50 bekin na sem hi. Leitung pen mihingte omzia tungtawna a piang ahi hi. Puatham nate enin a khangto i kisak laitakin i dinmun taktak a sungtawng dong en lehang kiam suksukin a lauhuai mahmah i hi hi. Mihingte pen i khantoh ding a thupi pen ahi hi. Hanciamna nei a, a thuman mite khangto uh hi. Tuma kum 50 lai-in Zosuan Zomite thumanin citak mahmah uh hi. Zogamah bang piang hiam cihleh galkap piang ci-in kidawng a, thumanna le cihtakna hangin khang masate in amau pilna ciangciang tawh kituakin min le za na ngah uh hi. Tua ahih manin vang na nei uh hi. Tua bang dan a i ngah i thuphate heu deuhdeuh, bei deuhdeuh ta hi lo ahi hiam, ute naute aw? Tua ahih manin Zomi uh nu le pa, u le naute, Zogamah lai etteh kipat kum pen 1975 kum pan hi a, a pankhiapa pen a kasum khang loin 1978 kum ciangin kipiangsak hi. 1990 kum ciangin hong khauh pai semsem a, tua bangin a khauh pai semsem nadingin a hanciam mahmah zong na om mawk hi. Mailam i dinmun ding a tuatkhol lo mite adingin thuman lohna le zulhzauna, zawntatna, thadahna pen a thukimpih pha mahmah i hi mai lel hi. Mailam i dinmun ding lauhuai na sa hiam? Na lipkhap hiam? Zuauna tawh ma a kila ding hi mawk ta hi hang. Hih bang dinmun panin ei Zomite i paikhiat, i taikhiat ding thupi hi, ute naute aw. Tu laitak ei Zomite, Zosuan tate i hauhna, i pilnate pen zuau thu bulphuh vive kitamzaw ta hi. Tua ahih manin khang kikhom ding, khang i om ding haksa mahmah ta hi. Hih bang dinmun pan kikhel lo a i paipai leh kum 2020 ciangin Zogamah a zawng teng bek kiteng ding hi. Thumaanna, cihtakna i nungngat manin pilna nei kikiam semsem ding a, pilna taktak tawh na a kisep hun ciangin zuau in a khap hong tawn ding hi. Mihaite pen mipilte sila hong suak tawntung ding hi. I gam i lei-ah en thu vaihawm nawn lo ding hi hang. Lokho piada, inn phiat, lai-at neu cih ciangciang bang bekin i pang ding a, ulian officer kici peuhmah midang vive hong hita ding hi. Tulaitak Kawlpi khuasung zong en pak lehang, ei Zomite in muhkholhna kinei loin pilna siamna i neih loh manin Zomite pen a nauhtan lam, a tawng theithei lamah i kituah a, minam dangte, i Kawlte in pi lamtanah mun hong la ta uh hi. Bangzahta in dahhuai hiam? Zomite aw, a thakin khang loin ma pangkhawm ding hi hang. Mite hi diamdiamin lawng khatin na kalsuan khawm uh a, kipanpihin na kihuh ciat uh hi. Ei Zomite pen a kilemkim lai kikhensakin i gilpi a ding ankuang khat deihna bek tawh ei Zomite sungah kilemlohna, kigensiatna, lungsim i puakte pen bangzahin maizumhuai hiam? Minam dangte in hong simmawhin a kipumkhat thei lo minamte hong ci ding hi ta hi. A taktakinah a hong ci khin hi lai uh hi. Zomite pilvanhuai mahmah lo maw, ute naute? Tua ahih manin leitung kiheizia le Lai Siangtho paiziate i et ciangin mailamah minam hong kithupisak semsem ding hi. Gam le leitang in thu hong nei mahmah ding hi. Tulaitaka i delhdelhna gamnem munte ei a hong hi nawn lo ding a, i nusiatna gamteng ei a taktak hong hi zaw ding hi. I dinmun lungngai-a i khanlawh nadingin nu le pate le sangnaupangte, a pantah sangsiate a thupi semsem ahi hi. America-te i educationalist a kici John Dewey in a genna ah, minam khat i mailam hun pianzia ding pen sangsiate khut sungah om hi, na ci hi. A sangsiate phaktan khum a, a khangto gam om thei lo hi, na ci hi. Minampi lungsim a nei deihsakna taktak tawh sangnaupangte gamnu gampa a suak zo ding sangsia tampi kisam hi hang. Tua bang mite in amau bang makai piangsak zo bek ding hi. Tuni-in i nasepnate lungngai kik ding hi hang. Thuvai puakna bek tawh na a sem na hi a, ahih kei leh veina le deihsakna tawh na a semte i hi hiam, ute naute aw? South Africa gam biakna makai Desmond Tutu in a mite a hanthotna lungngai lehang, aman bang ci hiam cih leh, a beisa hunte telcian pha mahmah in, tu laitakin a kilawmnate sem in, mailam a ding lam in, na ci hi, ute naute. I ngaihsut khop ding thute in ah bang hiam cih leh, Pasian nasemte thupi masa pen a lungdamna gupna thu bek hi loin, khantoh nading le gamtat hoih nading limgen pha mahmah leng. A nihna ah, sangsiate in a sangnaupangte makaihzia dingte ciantakin enpha in, i naupangte sungah a om nawn het lo cihtakna, hanciam nopna lungsimte guan ciat leng cih. A thumna, laisim thei khempeuh in laisim mah hahkat ciat leng. A lina, khantohna manlang lua mahmah ta ahih manin, sum nei zaw deuhte in tadinsa news, journal le magazine-te, computer network le internet-te kanin sim leng. A ngana, piakkhiatna hanciam ngiat leng. Tua ahih manin ute naute aw, Zomite le mailam pilna tawh kisai i dinmun cih thulu i kup mah bangin, tua i gensa, i gen sunsunte tung pan i tan ciatin Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Vanglian tun nading a siangtho Catholic pawlpi. Thukhumna innpi khat bek om hi. Lutna ding kongpi khat bek om hi. Lamdang pan a lut sawm mite, guta buluna ci, thuman pawlpi a susia nuam in, siamna namkim Satan vangliatna. Zo thei kamsangte kidawm in, nang hong zo kha ding. Topa kammal kip tawntung ding, van le lei mangthang zongin, a thuciamna kip ding hi. A umte nuntakna suangpi, a nial mite kisiatna suangpi, vangam tun nading a siangtho Catholic pawlpi. Nungzuipite pan a kizom to, lutang Petru pan le u ciang dong, zani 67na, Jesu zat laite hi. Zatonna om lo a mel kilawm, na khempeuh cingsak pa kicinna. Jesu kumpi hi tawntung in, kei ka lungmuanna. Topa kammal kip tawntung ding, van le lei mangthang zongin, a thuciamna kip ding hi. A umte nuntakna suangpi, a nial mite kisiatna suangpi, vangam tun nading a siangtho Catholic pawlpi. Topa kammal kip tawntung ding, van le lei mangthang zongin, a thuciamna kip ding hi. A umte nuntakna suangpi, a nial mite kisiatna suangpi, vangam tun nading a siangtho Catholic pawlpi. Topa kammal kip tawntung ding, van le lei mangthang zongin, a thuciamna kip ding hi. A umte nuntakna suangpi, a nial mite kisiatna suangpi, vangam tun nading a siangtho Catholic pawlpi. Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, Topa in note tungah thupha namkim hong pia ciat ta hen.